والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihkan, marilah sama-sama kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Bagi tuan-tuan dan puan yang mungkin terlupa niat i'tikaf, berniatlah nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita mampu duduk sebentar dalam majlis ilmu menjelang Isyak ini selepas kita melaksanakan salat maghrib berjemaah. Dan insyaAllah Isyak nanti pun kita akan berjemaah. Tuan-tuan dan puan yang dikasihi sekalian, pada malam ini kita nak sambung apa yang telah kita kongsikan bersama pada bulan lepas, iaitu masih lagi berkenaan dengan Yaumil Qiyamah ataupun hari akhir. Sesungguhnya kita hidup di dunia ini sementara dan hidup yang kekal abadi adalah di negeri akhirat kelak. Dan bila sebut akhirat, sudah tentulah
Di sana ada dua tempat yang tertentu, yaitu surga dan neraka. Bagi kita orang yang beriman ini sentiasa mohon kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah akan masukkan kita ke dalam surganya. Wa adkhilnal jannah darussalam. Masukkanlah kami wahai Allah ke Darussalam, rumah ataupun tempat yang selamat, yang bahagia, yang penuh dengan nikmat. Sampai itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita tidak masuk ke dalam nerakanya. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. 7 kali selepas maghrib dan 7 kali selepas subuh. Kemudian banyak lagi doa-doa yang kita sentiasa mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, khususnya selepas kita solat fardu. Yang sebutannya jannah itu sudah tentulah surga, yang disebut nar adalah neraka. Kita nak masuk surga dan kita berlindung kepada Allah daripada neraka. Bahkan doa yang sangat popular, sangat selalu kita ucapkan, yaitu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kepada kami hasanah, kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Kebaikan di akhirat itu sudah tentulah hisab ringan, kemudian berat timbangan, kemudian meniti di atas siratal mustaqim dengan cepat, dan akhirnya kita masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Dan samping itu kita berdoa wa qina adzabannar, hindarkanlah kami ataupun jagalah diri kami daripada api neraka. Tuan-tuan dan puan yang dikasihi sekalian, bila sebut neraka, pada bulan lepas kita sebut ataupun kongsi hadis-hadis Rasulullah SAW berkenaan dengan surga. Tapi malam ni kita nak kongsi hadis-hadis Rasulullah SAW berkenaan dengan neraka. Neraka iaitu suatu tempat balasan mereka yang kafir dan orang mukmin yang derhaka. Maka di dalamnya penuh berbagai-bagai azab. Siksa yang belum ada azab dan siksa seperti itu berlaku dalam dunia. Itulah yang kita selalu baca, walahum azabun azim, walahum azabun alim, syadidul iqab, syadidul azab. Maka ia tempat yang kekal bagi mereka yang kafir, khalidina fiha abada. Adapun mukmin yang derhaka, duduk ia sekadar banyak dosanya juga. Jadi orang mukmin yang berdosa, dia akan dimasukkan ke dalam neraka terlebih dahulu. Berapa lama? Itu mengikut kadar dosanya. Kalau dosanya banyak, maka dia lamalah duduk di neraka. Tapi seperti yang kita selalu sebut, yang selalu ingatkan, bahawa hari akhirat itu satu hari sama dengan 1000 tahun dunia. Ka'alfi sanatim mimma ta'udun. 1000 tahun di dunia. Jadi kalau kita masuk neraka satu hari pun, artinya kita masuk 1000 tahun. Masya Allah Tuhan. Begitulah yang kita kena ambil berat dan berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya terhindar daripada neraka. Dan Allah sebenarnya sebut banyak dalam Al-Quran tentang neraka ini. Jadi oleh kerana itu kita kena ambil berat ataupun peduli tentang neraka.
Bahkan dalam surah Al-Baqarah awal lagi di muka surat 4 itu kita baca fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun naral lati waquluha an-nas wal hijarah wa'iddat lil kafirin. Kalau kamu tak mampu membuat Al-Quran, menulis Al-Quran, dan memang kamu tak mampu pun nak buat Al-Quran sebagaimana Allah turunkan itu. Fattaqun naral lati waquluha an-nas wal hijarah. Takutlah kamu kepada neraka yang bahan bakarnya adalah manusia. Bahan bakarnya ataupun api unggunnya, api manusia dan batu berhala yang disembah oleh orang-orang kafir. Neraka disediakan untuk orang-orang kafir. Walil ladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Bagi orang kafir itu Allah sediakan azab jahannam. Dan inilah tuan-tuan yang kita kena ambil perhatian ataupun ambil berat tentang neraka ni, surga dan neraka terutama. Konsepnya mudah saja tuan-tuan ya, ataupun kita kata formulanya senang saja. Kalau kita nak masuk surga, innal ladzina amanu wa amilus solihat kanat lahum jannatul firdausi nuzulah. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Orang yang beriman dan beramal saleh, tempat mereka surga. Jadi formulanya senang saja. Iman dan amal saleh masuk surga lah. Kan? Siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, dia akan mendapat kejayaan yang besar, yaitu masuk surga. Jadi oleh kerana itu, saya ingatkan diri saya, tuan-tuan dan puan-puan, mari kita tingkatkan iman kita dan amal soleh kita. Mudah-mudahan kita masuk surga Allah Subhanahu Wa Taala. Senang saja, ya. Jadi iman kita kena kuatkan, kena perkokohkan, kena mantapkan, dan di samping itu amal soleh. Tidak cukup kalau kita hanya berkata kami beriman kepada Allah dan hari akhirat, tapi tak beramal soleh. Itu namanya munafik. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Sebahagian manusia orang yang berkata kami beriman kepada Allah dan hari kemudian, padahal mereka tak beriman. Cakap tak serupa bikin. Jadi insyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan, saya yakin tuan-tuan yang hadir ini, perempuan yang hadir, memang itulah kerja kita hidup ini. Kerja yang baik, kerja yang ada nilai pahala. Itu amal soleh. Amal kerja soleh yang baik, yang ada nilai pahala. Kan? Itu yang kita nak cuba sedaya upaya kita untuk melakukannya. Sebab kalau sudah mati nanti tak dapat dah nak beramal soleh. Bahkan orang yang mati itu mengharapkan kepada Allah, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Jadi orang yang mati itu mengharapkan supaya dia kembali lagi ke dunia dan beramal saleh, nak beramal saleh. Tapi tak ada dah, kalau dah masuk dalam tanah tu letak balik dah, tuan-tuan ya. Jadi selagi kita hidup inilah kita nak melakukan sedaya upaya amal soleh, amal yang ada nilai kebaikan dan pahala.
InsyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan dan saya yakinlah tuan-tuan yang hadir ini, yang duduk dalam majlis ini, inilah sebahagian daripada amal saleh. Masa hidup inilah nak duduk dalam majlis ilmu. Lah di dalam kubur nanti lah tak ada dah tuan-tuan. Lah tak ada dah. Allah Rabbi, 2 hari lepas. Semalam 2 hari lepas. Ada sahabat kita meninggal dunia. Jadi saya sempatlah bagi tausiah sikit selepas sebelum baca talqin. Saya kata talqin ini bukanlah semata-mata untuk orang yang mati, tetapi juga untuk kita yang hidup ini. Gitu. Di antaranya ialah kita kena ambil iktibar, ambil ibrah. Kita datang ke kubur, kita tanam, kita kebumikan sahabat kita, dan kita kena ingat bahawa apa yang kita lakukan hari ini, itulah yang akan dilakukan pada kita bila-bila masa. Tadi kita mandikan sahabat kita, kita kapan, kita semayangkan, kita kebumikan, dan itulah sebenarnya yang berlaku pada kita nanti. Bila masa, wallahu a'lam. Tapi yang jelas, kullu nafsin dha'iqatul maut. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Yalah, zaman sekarang ni ramai pula perempuan yang ikut ke kubur. Itu masalah juga tu. Jadi saya sempatlah bagi tausiah, bagi nasihat. Yang penting itulah. Jadi jangan hanya sekadar tengok gitu, kebumikan, tapi kita kena ambil iktibar bahawa akan datang ni orang buat kita begitulah. Kita dimandikan, kita dikapan, kita disemayangkan, dan alhamdulillah hari itu waktu semayangkan itu anak dia yang jadi imam. Alhamdulillah tuan-tuan. Dan kita harap jugalah kalau kita mati nanti anak kita yang jadi imam salat jenazah. Begitu juga masuk ke kubur, anak yang sambut, anak yang kita kata meletakkan ayah dia dalam kubur. Ini semua kena ambil iktibar lah. Harapan kita pun begitu jugalah nanti kalau kita mati, anak kita yang jadi imam, yang uruskan jenazah kita, mula daripada mandikan imam, kemudian yang menghusung kita ke kubur, yang meletakkan kita, mayat kita. Gitu. Dan akhirnya tuan-tuan, Allah Rabbi, kita sayang dengan ayah, kita sayang dengan mak, tapi dalam masa yang sama, kitalah yang menimbus dia dengan tanah. Wahai ayah, engkau duduklah di sini sampai hari kiamat. Allah Rabbi, tuan-tuan. Sayang macam mana pun, kita letakkan dalam bumi, di dalam tanah yang sempit, tempat yang sempit. Kemudian kita letakkan kayu, papan, kemudian kita timbus pula. Kemudian kita ijak pula lagi tu. Ijak lagi, bagi rapat tanah tu. Allah. Ini semua kita kena ambil iktibar, tuan-tuan Dan akhirnya kita beritahulah bahawa yang sangat diperlukan oleh mayat ini 2 perkara. Pertama, keampunan, yang kedua rahmat. Itu sebabnya dalam doa solat jenazah, termasuklah di kubur juga, kita berdoa, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ya Allah, ampunkanlah. Berilah rahmat kepadanya. Jadi kalau ada dapat 2 ini, keampunan dan rahmat, insyaAllah segala masalah dalam kubur dan hari kemudian, hari akhirat nanti mudah, tuan-tuan Itu oleh kerana itu, tuan-tuan kalau kita solat jenazah, kita kena fokus
Kena betul-betul minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar mayat ini diampunkan oleh Allah dan diberi rahmat oleh Allah. Allahumma fillah. Kalaupun tak hafal doa yang lain tu, dua tu. Allahumma fillahu warhamhu. Allahumma fillahu warhamhu. Allahumma fillahu warhamhu. Kalau dia sudah dapat keampunan dan rahmat Allah, maka segala urusan yang akan datang itu mudah. Sebab dia sudah bebas, sudah dapat rahmat. Itu. Jadi kembali kepada anak, kalau anak itu yang berdoa, yang mengimamkan solat jenazah ayah dia atau mak dia, rasanya lebih cepat makbulnya, lebih cepat diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi oleh kerana itu juga, tuan-tuan, kita kena persiapkanlah. Sebelum kita mati ni ajar-ajarlah anak sikit. Bagilah pesan kepada anak kita. Yalah kadang-kadang anak ni dia pun kalau tak belajar agama, tak ada ini, susah juga. Jadi awal-awal lagi kita bagi tahulah, kalau saya mati nanti, awak jangan jadi imam. InsyaAllah dia mulalah belajar. Takut-takut dia tak belajar, susah juga. Solat jenazah, rokok pula nanti, ada sujud pula. Dia anggap solat jenazah ni macam biasa, tak. Itu yang kena diberi tahu ataupun diajar, solat jenazah. Dan nanti kalau doa Allahumma fir lahu, fokus betul-betul, usuk betul-betul, fahami betul-betul. Ayahmu ini harapannya tak ada lain. Semoga diampunkan dan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan Jadi kembali kepada neraka tadi, tuan-tuan. Allah lebih. Dalam Al-Quran sudah tentulah banyak ayat-ayat Al-Quran menjelaskan tentang neraka. Ada ayat yang selalu kita dengar, tuan-tuan. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai manusia, wahai orang yang beriman, jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Ayat itu selalu, tuan-tuan, kita baca, kita dengar. Kenapa demikian? Sebab neraka ni adalah tempat yang paling teruk, yang paling dahsyat. Wa bi'sal masir, wa sa'at masira. Berbagai ayat Al-Quran yang menjelaskan tentang dahsyatnya api neraka ni, tuan-tuan. Jadi malam ni kita nak baca beberapa hadis lah, tuan-tuan, ayat Al-Quran. Sudah tentulah hari-hari tuan-tuan baca, dan hadis ini mungkin jarang kita baca. Jadi malam ni kita nak kongsi hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pertama, hadis yang mohon dijauhkan daripada neraka. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimuhum hadha ad-du'a kama yu'allimuhum as-surah min al-Qur'an. Qulu Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa a'udzubika min azabil qabri wa a'udzubika min fitnatil masiihid dajjal wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Itu satu doa, satu riwayat. Ada riwayat lain lagi, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa a'udzubika min azabil qabri wa a'udzubika min fitnatil masiihid dajjal wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Mana-manalah, tuan-tuan. Memanglah selalu kita baca selepas innaka hamidum majid, kita baca doa ini. Mengapa? Itu soalannya, mengapa Nabi ajar? Sebab Nabi tahu tentang keadaan neraka itu. Jadi supaya umat ini tak masuk neraka. Begitulah sayangnya Nabi. Sebab yang menentukan neraka surga ni Allah. Tapi kita berdoa lah, tuan-tuan.
Dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, dia berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kami membaca doa ini sebagaimana mengajar kami dengan surah-surah Al-Quran. Baginda bersabda, ucapkanlah olehmu Allahumma inni, macam yang kita baca tadi, ya Allah, saya mohon perlindungan kepadamu daripada siksaan neraka Jahannam. Direct, bukan min azabin nar saja, tapi Nabi ajar direct neraka Jahannam. Gitu. Dalam Al-Quran pun Allah direct juga, secara direct sebut neraka Jahannam itu. Rabbana srif anna azab jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Jadi dalam doa yang diajar oleh Rasulullah ni pun direct sebut Jahannam. Allah Rabbi, tuan-tuan ya. Sebab neraka Jahannam ini neraka yang paling teruk lah kita kata. Kalau penjara, kita kata penjara yang paling teruk lah kalau di dunia ni. Tak? Wallahualam. Tuan-tuan pun mungkin baca, tengok YouTube, ada penjara yang sangat teruk. Patutnya dalam bilik itu hanya 10 orang, tapi dimuat situ 60 orang. Allah. Makan, dibagi makan nasi, lauk telur, telur tu dibelah 8. Belah 8. Belah 8 telur sebiji tu. Kita ni belah 4 pun lah komplain dah. Allah kedekutnya peniaga ni belah 4. Kan? Telur mahal memang belah 4 lah. Ini belah 8, belah 10 tu tuan. Seorang untuk seorang. Allah, teruk dah tu. Tandas dalam itu. Buang air besar, buang air kecil. Ya Allah. Jadi Jahannam ini neraka yang paling teruk. Itu sebabnya Nabi ajar kita direct. Allahumma inni a'udzubika min azabi Jahannam. Wa a'udzubika min azabil qabri. Berlindung kepadamu dari siksa kubur. Berlindung kepadamu dari fitnah Al-Masih Ad-Dajjal. Dan berlindung kepadamu dari fitnah kehidupan serta fitnah kematian. Jadi hidup dan mati ini penuh dengan fitnah, tuan-tuan. Fitnah ni dalam bahasa kita ialah mengada-ngada. Tapi sebenarnya dalam bahasa Arab ni dia berbagai makna. Sudah tentulah ujian. Masuklah dalam Al-Quran, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Harta dan anak pinak kita merupakan fitnah, tuan-tuan, bagi kita. Fitnah ni maknanya apa? Ujian. Yang sekarang ni ibu dan bapa diuji oleh anaknya dengan berbagai-bagai ujian. Di antara lainnya anak tak dengar cakap. Itu ujian juga tu. Ajar kita suruh ke hulu, dia ke hilir. Kita suruh ke hilir, dia ke hulu. Itu fitnah juga tu. Ujian juga tu. Allah Rabbi wallahu alam, tuan-tuan. Begitu juga harta kita. Allah uji harta kita. Kalau kita kaya, Allah uji dengan kekayaan. Allah bagi segala kemewahan, dalam masa yang sama, ingatkah kamu kepada aku? Jadi maknanya kena ingat bahawa harta itu juga merupakan ujian. Wallahualam. Jadi ada 4, tuan-tuan, Nabi ajar kepada Ibnu Abbas dan kepada kita semualah, yaitu doa supaya kita terhindar daripada azab Jahannam, azab kubur, fitnah Dajjal dan fitnah hidup dan mati.
Ini. Dan insyaAllah saya yakin tuan-tuan dan puan memang baca doa ini sebelum kita memberi salam. Sampai innaka hamidun majid. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri ataupun min azabil jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masih dajjal. Pun ada juga hadis yang begitu. Selain daripada Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu dan seterusnya. Kemudian tuan-tuan, selanjutnya An Ummi Habibah radhiyallahu anha qalat sami'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana aqul Allahumma amti'ni bi zawji Rasulillah wa bi Abi Sufyan wa bi akhi Muawiyah wa qala laqad sa'alti Allah li ajalin madrubah wa ayyamin ma'dudah wa arzaqin maqsumah la yu'jala shay'an minha qabla ajalihi wa la yu'akhir walau kunti sa'altillaha ayyu'idzuki minan nar wa azabil qabri kana khairan wa afdal. Gitu. Jadi tuan-tuan, sebelum ajal kita sampai, Allah akan sempurnakan rezeki kita. Selagi bahagian rezeki kita tak sempurna lagi, ajal kita tak sampai lagi. Itu standard dia begitu. Lah sudah sempurna rezeki, baru kita mati. Dah. Gitu. Tapi kata Rasulullah, kau minta rezeki, tapi yang paling mustahak yang engkau minta kepada Allah supaya Allah melindungi engkau daripada api neraka. Itu yang paling mustahak lah. Dan azab kubur. Kana khairan wa afdal. Itu yang lebih baik dan lebih afdal. Masalah rezeki tak minta pun Allah bagi. Dan rezeki itu tak sempurna. Yalah, sebelum sempurna rezeki yang Allah bagi kepada kita, Allah tentukan kepada kita, kita takkan mati lagi, tuan-tuan. Gitu. Jadi yang paling penting kata Rasulullah, yang paling baik, mintalah supaya engkau, wahai Habibah, Ummi Habibah, daripada berlindung kepada Allah daripada neraka dan azab kubur. Jadi dua perkara itu sangat-sangat penting, tuan-tuan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mastajara 'abdun minan nar sab'a marrat illa qalatin nar ya rabbi inna 'abdaka fulanan istajara minni fa ajirhu wala sa'ala 'abdunil jannah sab'a marrat illa qalatil jannah ya rabb inna 'abdaka fulanan sa'alani fa adkhilhul jannah. Maksudnya begini, tuan-tuan. Ketika kita minta dijauhkan daripada api neraka, maka neraka itu sendiri berkata, wahai Allah, sesungguhnya hamba-Mu Sianu bin Sianu mohon dijauhkan daripada aku. Maka jauhkanlah dia. Jadi maknanya ketika kita berlindung kepada masuk neraka itu, neraka sendiri berdoa juga kepada Allah. Ya Allah, jauhkanlah hamba-Ku ini. Gitu tuan-tuan. Allah. Begitu juga kalau kita minta surga, misalnya 7 kali, maka surga itu sendiri minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Sianu bin Sianu itu masuk juga ke dalam aku, ke dalam surga ini. Gitu. Jadi bagaimana pentingnya kita minta dan mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mohon masuk surga dan terhindar daripada neraka. Neraka dan surga itu sendiri pun minta kepada Allah. Gitu, tuan-tuan. Tapi lazimnya kita ni
Sebut neraka 3 kali je kan. Imam lah terutama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Tak pernah tak dengar imam 7 kali wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar ada? Tak ada kan? Jarang lah. Yang salah dulu 3 kali je tuan ya. Tapi kalau Allah ma'ajirna minan nar memang disunatkan 7 kali. 7 kali tuan ya. Selepas maghrib dan selepas subuh terutamanya. Jadi oleh kerana itu jangan jadi orang malas tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni malas sikit. 3 kali je. Tu orang malas tu. Nabi suruh 7 ya. Kenapa 7? Sebab pintu neraka itu 7. Jadi bila kita ucapkan 7, maknanya semua neraka tu kita tak mau. Kalau kita ucapkan 3 kali, Haji, sana? Artinya kita tak nak 3 je, yang lain tak apa. Itu kan. Logiknya begitu. Sebabnya Nabi suruh 7 ya. Wallahu alam tuan-tuan ya. Bagaimana Nabi sebut tentang takut kepada neraka. Panjang hadis ni. Yang akhirnya Nabi sebut ittaqun nar walau bisikki tamrah. Wa man lam yajid fa bi kalimatin thayyibah. Jika tiada mampu maka melalui perkataan yang baik. Takutlah pada neraka walau melalui sedekah sebiji kurma. Sebiji kurma pun sedekah tak apa tuan-tuan. Dia akan menghindarkan diri kita daripada api neraka. Tapi kalau tak mampu sedekah sebiji kurma, maka usahakanlah supaya kita dapat bercakap ataupun menyebut kalimah-kalimah thayyibah. Allahu Rabbi wallahu alam tuan-tuan. Tapi saya yakin kita semua mampu. Kalau sebiji kurma, jangankan sebiji kurma, sekotak kurma pun mampu. Satu lori macam ni lagi mampu. Tengoklah kalau mampu satu kontena, itu lagi elok lah. Macam kita di Mekah misalnya bulan puasa, Madinah bulan puasa, orang kaya tuan-tuan, sedekah dia hebat. Satu ruang, satu baris tu, kadang-kadang 2 baris dia ambil tempat tu, tempat tu. Untuk bagi sedekah berpuasa bagi orang yang berpuasa sepanjang Ramadan. Orang kaya hebat tuan-tuan ya. Bukan sebiji kurma, berapa ramai tu hebat, mereka itu hebat tuan-tuan ya. Tapi bagi kita yang tak mampu ni, kalau tak mampu sedekah kurma, tapi Nabi tadi sebut sebiji kurma, insya-Allah mampulah tuan-tuan ya. Kalau tak mampu juga nak sedekah sebiji kurma, usahalah supaya bercakap dengan yang baik-baik, cakap yang baik ya. Memperkatakan yang baik-baik. InsyaAllah kita terhindar daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah dengar azan dan kita jawab, kemudian baca doa, mudah-mudahan dapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu lagi tuan-tuan, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Anas radhiyallahu an qala kana aktsaru du'a'in Nabi sallallahu alaihi wasallam Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Anas bin Malik berkata, sesungguhnya doa yang sering dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.
Jadi kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering membacanya, maka diharapkan kepada kita juga mestilah sering membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kepada kami hasanah, kebaikan di dunia. Di antara ulama kata kebaikan dunia ini makanan cukup, kemudian pakaian ada, kemudian isteri yang salihah, suami yang soleh, anak-anak yang soleh, anak perempuan yang salihah, kemudian tempat tinggal ada, kenderaan pun okey. Okey ni maknanya bukan kenderaan yang mahal, tuan-tuan ya. Kenderaan yang murah pun tak apa, asal jangan rosak-rosak. Kalau setiap minggu nak pergi workshop, itu tak hasanah tu. Hasanah ni mungkin ialah pakai tayar sampai 2 tahun tak rosak-rosak. Ya, itu hasanah lah tu. Ini kalau sekali seminggu pancet, sekali seminggu pancet, itu bukan hasanah tu. Jadi kena minta lah tuan-tuan ya. Kalau boleh, kalau beli tayar tu 5 tahun, okey lah kan. Itu hasanah lah tu. Dan hasanah fil akhirah, sebagaimana yang saya sebutkan tadi, hisab sikit, mizan berat, timbangan berat. Kemudian masuk surga Allah. Dan yang paling hasan, yang paling hasanah lagi, yaitu melihat wajah Allah Subhanahu Wa Taala di surga. Itu paling baiklah tuan-tuan ya. Kemudian waqina adzabannar, hindarkanlah kami daripada api neraka. Semua neraka, bukan jahanam saja tuan-tuan ya. Sebab siksa ataupun kepanasan api neraka yang paling sejuk, yang paling ringan apabila letakkan seberat zarah di hujung kaki, maka menggelegak otak. Itu paling sejuk lah tu. Paling sejuk lah. Letak seberat zarah sebesar biji sawi, ikut terjemahan dulu, ataupun seberat atom, sebesar atom di ujung kaki, maka menggelegak otak. Itu yang paling sejuk. Itu yang kita kena berlindung kepada Allah. Wa qina adzabannar. Jadi saya fikir kita semua memang hafallah doa tu. Jadi kalau dah hafal, bacalah sering-sering. Sebab Rasulullah baca, kita pun kena baca. Nabi ni confirm tuan-tuan, masuk surga. Kita ni tak confirm lagi. Ya. Jadi kena sungguh-sungguh minta kepada Allah supaya kita terhindar daripada neraka, tak masuk neraka. Di samping itu doa juga untuk isteri kita. Jangan kita aja masuk surga, isteri masuk neraka. Ataupun sebaliknya. Isteri masuk surga, kita masuk neraka. Allah na'udzubillah min dzalik. Kalau boleh tuan-tuan kita doalah. Semua kita, inna ashabal jannatil yawma fi sulin fakihun hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaqiun. Jadi kita harap gitulah. Hum mereka, wa azwajuhum suami mereka, isteri mereka, pasangan mereka, semua masuk surga Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Insyaallah tuan-tuan. Tapi tadi kita kata Nabi sering baca, kita umat ini pun mesti sering baca. Tapi di kalangan orang kita ni bila baca Rabbana Atina tu maknanya doa tu nak habis dah, kan? Akhir doa lah, jarang kita ni. Teruslah imam kita, saya pun kalau baca doa, diminta baca doa, tak pernah kita dahulukan Rabbana Atina fid dunya hasanah tu. Wah, dia last. Jadi jemaah pun dah tahu dah, ni nak habis dah doa ni dia. Ni nak makan lah sebab ni.
Tak tuan-tuan, boleh baca di awal, boleh baca di akhir, boleh kan. Tapi selalunya ulama-ulama kita memang baca akhir. Sebab apa? Sebab itu merupakan kesimpulan dari apa yang di doa untuk diminta sebelum itu. Banyak doa yang akhirnya itu saja. Dunia hasanah, akhirat hasanah, dan terhindar daripada neraka. Itu merupakan kesimpulan daripada doa-doa sebelumnya itu. Itu sebabnya dibaca akhir. Istilah orang Banjar, tuan-tuan, doa ini doa sapu jagat. Satu doa tu merangkumi semua doa-doa yang lain. Jadi alangkah ialah ruginya bagi kita yang tak hafal doa tu, ataupun hafal tapi tak baca. Dia kena amal. Tadi tu amal soleh, iman dan amal soleh, tuan-tuan ya. Bukan kita percaya dengan hadis Nabi tapi tak diamalkan. Dia mesti iman dan amal. Jadi kena baca lah, tuan-tuan ya. InsyaAllah itu saja tuan-tuan tazkirah kita malam ni. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi saya dan bagi kita semua. Dan akhirnya tak ada lain tuan-tuan, doalah kepada Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Minta sungguh-sungguh. InsyaAllah mudah-mudahan Allah makbulkan doa kita. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.